Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Sininna ata malebbina Puang Allah Ta'ala engkae hadere. Alhamdulillah, to sukkuru mappoji lao ri sesena Puang Allah Ta'ala nasaba ri lalenna wettu mabbarakkaewe engkaki ri onrang mabbarakkae to. Sehingga alhamdulillah kita telah melaksanakan kewajiban subuh kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare'i ibadata essoewe sebelumnya dan sesudahnya, insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal ibadah. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna umma selleng malebbi engkae hadere, ri lalenna atinna tassiddi to mateppe engka tellu pakkutana. Engka tellu pakkutana ri lalenna atinna to mateppe'e. Pertama, pakkutanana makkedae, "Dari mana aku?" Kenro ka pole. Yang kedua, "Untuk apa aku dilahirkan di dunia ini?" Yang ketiga, "Setelah dunia ini mau ke mana aku?" Kenro ka melo matu narekko purani linoe. Pakkutana mappakkuewe najawab tuntas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De lo pancaji rupa bangsa jingnge nennia rupa tauwe kecuali untuk beribadah kepadaku. Dari ayat ini risenni makkeda ternyata iyaro menciptakan kita adalah Allah yang Maha Pencipta. Dari iyaro assaletta pole kenroi nakkeda pole Puang Allah Ta'ala. Untuk apa kita diciptakan oleh Allah? De gaga tujuanna Puang Allah Ta'ala napancajiki selainna untuk beribadah. Jadi sininna iyaro aktivitassa mappamula moto pole ro tinroe lettu matinro pemeng, semuanya adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga lain. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakan, paui makkedae, sitongeng-tongenna sempajakku, amal ibadahku, semua aktivitasku lillahi rabbil alamin. Semuanya untuk Allah. Jadi, kehidupan kita ini adalah Dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada satu pun aktivitas kita kecuali nilainya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaro sukkuruki maraja lao ri sisina Puang Allah Ta'ala. Nasaba nawerengngi Puang Allah Ta'ala atuwo-tuwongeng, iye. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala petunjuk, sehingga alhamdulillah, narekko wengkalingai asenna Puang Allah Ta'ala rirampe, makkeda magai tinri mamata atie. Itulah seorang mukmin. Narekko irampeangngi, teppuangngi asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda magai tinri mamata atinna. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا Itulah, iyaro saddae narekko teppai laddai mata iyanu. Matai tigeroe. Mendadak ke suro iman. Teppa mata tigeroku. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Sitongeng-tongenna to mateppe'e naseng Puang Allah Ta'ala. Idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, nengkalingai asenna Puang Allah Ta'ala, ebaca, makkeda magai, tenre mamata atinna. Saya yakin nangnge tempona pabbatta ko masigi nangnge. Tempona nabaca Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'na melo tu matinro matatta magai karena didorong oleh rasa iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Narekko ibacangngi aya-ayana Puang Allah Ta'ala, tattambai teppe'na. Alhamdulillah. Jamaah subuh Al Ansor, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba sining tu engka hadire, narekko melo irita kehidupanna rupa tauwe ri lebo'na tanaiye. Iye, engka patanrupa macamna. Iye. Engka tau ewere ri Puang Allah Ta'ala asugireng. Iye. De napaja itambai waramparanna, kekuasaanna, naiyakia dia tidak pernah lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napaja mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. De napaja maddeppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Saudara-saudara sekalian, ada saudara-saudara kita, de nengka nasala bere jama'na, de nengka nasala pergaulanna padanna rupa tau, walaupun iyero waramparanna de nengka nakurang, de napaja ritambai pole ri Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Ada orang seperti ini. Sini tengke hadir. Kalau kita kembali kepada sejarah kemanusiaan, tipe manusia seperti ini diwakili oleh Nabi Daud alaihissalam dan Nabi Sulaiman alaihissalam. Iyaro Nabi Daud luar biasa kekayaannya. Dia bisa menundukkan gunung. Dia bisa menundukkan besi. Tapi apa? Apakah Nabi Daud sombong? De. Dia justru selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Sulaiman alaihissalam sebagai contoh bagi kita, makkeda betapa besar kekuasaannya Sulaiman. Betapa banyak kekayaannya Sulaiman. Nabi Sulaiman iyaro jin, iyaro tentarana Nabi Sulaiman jin. Tennia tau tentarana. Jin. Kekayaannya Nabi Sulaiman luar biasa. Tapi beliau tidak pernah luput daripada taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu saat, Nabi Sulaiman bingungi makkeda, "Aga je ugaukeng waramparakku?" Onroi ganna waramparanna Nabi Sulaiman, bingungi. Akhirnya dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, dena je wisseng makkeda aga waramparakku. Meloka wasedding marellau riko Puang, sarekkuammengngi iya essoewe aja na iko panre balewe, iya pa panrei bale, bale." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, kamu tidak mampu." "De Puang, de je wisseng makkeda aga ugaurengngi waramparakku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ko makkitu Sulaiman, aja na mupanre manengngi balewe. Sirupa na bali mupanre. Bali lure ini bawang. Bali lure." Makkeda mahasiswa, "Ikan seribu." Iya. Nasaba narekko male manengngi bawae mappammula bale biccu sampai dengan bale loppo, de nagenna waramparammu Sulaiman. Nasa, "De Puang. Ade, coba-coba mi jolo." Akhirnya Allah berfirman kepada ikan, "Wahai ikan-ikan kecil, hari ini rezekimu dari Sulaiman, bukan dari saya. Jadi yang memberikan kamu makan hari ini adalah Sulaiman." Narapini wettunna, napanreni Sulaiman bale biccue. Depa na tengnga dua, belum lagi separuhnya ikan makan, sudah habis hartanya Sulaiman. Melihat itu, Nabi Sulaiman sujud tersungkur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dibandingkan dengan kekayaanku. Depa nagenna separo bale biccu lo panre, cappuni waramparakku. Nabi Sulaiman malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata selama ini aku sombongkan hartaku. Tidak ada nilai apa-apanya dibandingkan kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Nabi Sulaiman tambah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada tipe manusia seperti ini. Ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala makin hari makin bertambah. Salat berjamaahnya tidak pernah lepas di masjid. Sama dengan jamaah Masjid Al Ansor. Alhamdulillah. Akhirnya, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala tipe manusia seperti ini, ya, banyak hartanya, apa dia mau ada dia belanjakan, tapi dia selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ituna nasabari tau sugie, ye, yang selalu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, de napaja tu itambai waramparanna. La azidannakum. Nasaba mettori lalenna Korang itu, engka metto naseng Puang Allah Ta'ala makkeda engka tu tipe dalle, iyaro asenna dalle, dalle tambahan. Dalle tambahan. Kegana tella dalle tambahan? Napaui Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kalau engkau bersyukur kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, de je tu napaja utambai waramparakku lokko riko. Ini jaminanna Puang Allah Ta'ala. Jadi kuncinya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tongke hadere, tempona zamannya Nabi Sulaiman alaihissalam. Iya. Iyaro Nabi Sulaiman nisseng ladde bettuangngi, napahang bicaranna manu-manu'e. Engkana seddi wettu Nabi Sulaiman, tempo Nabi Sulaiman, engka seddi tau, seddi keluarga mabbola ri tengngana alae. Di tengah hutan dia bikin rumah. Na iyaro ko sedde bolana engka janga-janga burung merpati mabbija. Engkana seddi wettu iyaro kasi benena nangero hambana Allah engke okko, melo ladde manre janga-janga. Napodangngi lakkainna, "Eh, bapakna, macinna ka wasedding manre janga-janga. Makanja mana ako igorai, iye, amoje tunaseng buku-bukunna wedding manetto yanre. Alekka kasi." Yang namanya istri narekko millai tu lakkainna, ko lakkainna, itu lakkai de natolai. Iye. Menre. Menre malai. Anakna janga-jangae beberapa ekor. Pura makkoro noni. Nagoroni bainena. Loi mallaporo janga-jangae ke Sulaiman. Ya Sulaiman Nabiullah. Iyaro naseng engka siddi keluarga ku seddeku. Nale anakku nagorai. Nanre siba keluargana. Coba gare ya Sulaiman Nabiullah, peringatkan dia. Serkuammengngi aja kasi nanrei. Nalai anakku. Kehilangan aku sebagai anak. Maka Nabi Sulaiman, ya, lo perintahkapi tentaraku. Ya Nabi Sulaiman, nobbi jinna dua. Ai jin. Jagai. Iye janga-jangaewe engka tau male anakna. Lo mujagaiwi. Narekko engkani melo male pemeng, patahkan kakinya, patahkan tangannya. Makkeda jingnge, "Siap ya Sulaiman." Loni jagai janga-jangae. Tapi iyaro bainena macinna si manre janga-janga, manginengngi kapang. Iya pona jaji naseng narekko manre janga-janga. Marenge-renge okko lakkenna, akhirnya menre si lakkenna melo manrei male iyaro anak janga-jangae. Di tengah pepohonan, engka tau makketto-ketto ku bolana. Akhirnya noi Sulaiman. Magi nakketto-kettoi tauwe. Ternyata iyaro tauwe peminta-minta. Mellaui passidekka. Akhirnya diberikan beberapa genggam gandum kepada peminta-minta itu. Akhirnya madde. Menre si Sulaiman, menre si ro-rone male anakna janga-jangae. Pura nanre losi janga-jangae mallaporo. Eh, Nabiullah Sulaiman. Pikkuji carana muaseng ke jimmu naseng jagaika. Nateddesi anakku naseng nale ro-ronero. Yo bijingnge. Wahai jin, kamu ditugaskan makkeda rekko iyaro rupa tauwero melo male anakna janga-jangae, patahkan kakinya, patahkan tangannya. Makkeda jingnge, benar ya Rasulullah. Suruna Allah Ta'ala. Tapi tempona naseng, melo lo patahkan ajena, melo ka pole limanna, teppengka malaika dua. Siddi malaika malai jingnge naddemperengngi lo wattang. Narapi onranna mata essoe labu. Siddi naddempereng lo timorang. Itu utusan Allah, malaikat itu. Memang apa yang terjadi? Makkeda jingnge, itimpuna naseng melo menre. Engka tau makketto-ketto. Akhirnya ro arena mabbere massidekke lokkoro peminta-mintae. Makkedai Nabi Sulaiman, iyatu nassabari. Tennia jin nakiri Puang Allah Ta'ala, naiyangkia malaikat. Untuk passalama itu aronewe. Jaji narekko meloki naselamatkan Puang Allah Ta'ala, waramparatta, aleta pemeng, perbanyak bersedekah. Narekko melo natambai waramparatta Puang Allah Ta'ala, la azidannakum. Jangan pernah berhenti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, inilah salah satu bentuk rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka tu eppa babanna dalle'e. Iya, ri lalenna Korangnge. Makkeda pertama, iyaro dalle'e engka dalle najami Puang Allah Ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha. Wa kullun fi kitabim mubin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, degaga rupa tau, degaga olokolo yang berjalan di muka bumi ini, yang melata di muka bumi ini, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin rezekinya. Termasuk rupa tau. Yaitu rezeki yang dijamin. Jaji tassiddi tau de namace narekko de nacappu rezekinna. Dalle ijamingnge ku Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, mustaqarraha. La wisseng ladde nasa onranna atakku. Sehingga wisseng makkeda kenre monro atakku, mappawale dalle. De namate tassiddi tau narekko de nacappu dallena, pura natentukangngi Puang Allah Ta'ala. 120 hari, iyaro tassiddi tau ri lalenna wettanna indona, bua-buana indona, itentukani dallena, ijamini dallena. Tapikkiriki gare, terutama di ibu-ibu e. Iyaro nakko mattampu tassiddi makkunrai, sudah umur 120 hari, mappammula tu manre janingnge ri lalenna wettanna indona. Niga malengngi dalle? Biasa ke indona iyaro anana'e malengngi dalle. De nisseng indona anana'e. Biasa ga ambona malengngi dalle. De nisseng. Lomi bata celle taccica maddisi. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui tali pusar. Narekko manreni indona, nabagianni tu rezeki iyaro anana'e engka ri lalenna wettanna indona. Pernah nggak terpikir seperti ini? Dan memang itu najami Puang Allah Ta'ala makkeda de, setiap makhlukku pasti engka dallena. Yang kedua, engka dalle, iro dalle e karena usaha. Jaji narekko meloki tambai dalletta, dalle ijamingnge nangero, makkeda magai, usahaki. Itu sebabnya dibandingkan dengan yang lain usaha, apa namanya, profesi yang lain, yang paling banyak rezekinya itu adalah pengusaha. Pegawai negeri, ustad. 9 persen lokki pengusaha dalle e. 1 persen seperti ustad, 1 mi kasi persen dallena ustad e nabage-bage sibawa pegawai negeri. Jadi narekko meloki mega dalletta, usahalah. Addaraki, agaluki, dangkangi. Jangan malas-malasan. Yang ketiga itu, babanna dalle nakkadaga. Nah, iyaro nangero, dalle itambai. Narekko engkaki tiro bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah dalle. Salah seddi macamna dalle narekko engkaki bersyukur, namanya dalle tambahan. Jaji narekko meloki pegai dalle tanangero dalle ijamingnge, dalle usahae, melosi tambai, perbanyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Engka tella dalle, dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga iyaro janjikan dalle? Nakkeda nanigi-nigi tau de' napajami tau ri Puang Allah Ta'ala. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa min haitsu la yahtasib." Nanigi-nigi tau metau lo ri iyya naseng Puang Allah Ta'ala, de' gaga iyaro usahana buntu saliwenna yarengngi jalan keluar ke Puang Allah Ta'ala, nennia iyaro dalle'na. Pole dalle'na de' nisseng makkeda puntu, dari mana itu rezeki? Dari mana pintunya itu rezeki masuk? Narekko engka tau de' napajami tau ri Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Saya lagi ngajar tu kemarin. Natelepongnga Pak Imam. De' nengka wappikkiri. Wallupaini makkeda, biasa kalau macceramah ko Al Ansar. Iye. Wih, mattengnganga mappagguru. Engka teleponna. Iye. Inilah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min haitsu la yahtasib. Na de' napalisu karo matu kena dengan ampello. Tuh. De' nengka pikkiriki, Pak. Mappagguru ma, teppengke mattelepon, ada ka upanna, upanna nakkeda, ko pura massempajang subuh to, ada to matinro tu jolo nasaya. Tuh. Min haitsu la yahtasib, ini dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma kita salah pengertian. Iyaro tellae dalle yaseng mi makkeda dui mi basi waramparang. Padahal mega tu macamna, aga senna dalle. Kesehatan. Tenniana patu. Tingginya nilaina kesehatan itu. Iya. Makanja mana yanre agagae. To matinro makanja mana. Tapi narekko to malasa, teani matinro matae. Teani tama anrewe. Coba-coba gare, tatanai tau manui aga senna nakennae asam urat. Maga perasaanna ko pura manre daging. Tapi tempona madising, subhanallah, manre coto Makassar tidak masalah. Manre coto Betawi, de' namarigaga. Iya maka kue manre bale baulu. Itulah nilai kesehatan, luar biasa tingginya kekayaan itu. Jadi aja ni bawa dalle, yaseng dalle narekko engka dui, narekko engka waramparang. Subhanallah. Nah, itulah eppa macam dalle, idi meni bawang. Tapi de ini, narekko meloki makkeda najami dalle ke Puang Allah Ta'ala, aja narea wappegau, unru di masigi. Nah, bara engka nanre anatta. Nah. Nah, sini hadir. Itulah tipe manusia yang hidup di dunia ini. Engka tau sangat taat kepada Allah walaupun hartanya berlimpah. Yang kedua, engka tau hidupnya pas-pasan. Iya, pas-pasan hidupnya. Tapi walaupun pas-pasan, tapi taatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak kurang-kurang. Ada orang hari ini makan, besok belum tentu dia makan. Tapi dia tidak pernah lepas dari ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ujian. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji hambanya. Iya. Pertama, diuji ketakutan. Iya. Maga tempona Covid. Masjid ditutup. Kita takut. Diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa naqsim minal amwali," kurangi waramparatta. "Wal anfusi," yalai to ripujitta. Tapi ujunna iyaro ayat makkeda, "Wa basyiris sabiri." Podangngi atakku makkeda, orang-orang yang bersabar, itulah orang-orang yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko naujiki Puang Allah Ta'ala itu, pertama narekko nakurangi waramparatta, pertama Allah cinta kepada kita. Tissengngi makkeda narekko massappa dalleka, Na de'pa nalengnga Puang Allah Ta'ala iyaro dalle uperrennue, tissengngi makkedae napujiki tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba kadang-kadang engka tau tempona hidup pas-pasan, oh, taatnya kepada Allah luar biasa. Tapi begitu dikasih harta, dikasih kebahagiaan, lupa kepada Allah. Lupa kepada Allah. Ini yang pertama harus kita kenali bahwa orang yang dibatasi rezekinya oleh Allah Subhanahu, itu adalah tanda cintanya Allah kepada dia. Ujian. Yang kedua, kita mencari rezeki yang tadi itu, tapi Allah tidak mempertemukan kita. Itu karena mungkin masih ada dosa-dosa kita. Nasaba de' tu gaga tau de' gaga dosana. Iye. Berusahalah membersihkan doa itu dengan banyak bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa Ta'ala, meloi Puang Allah Ta'ala, rekko lisuki matu ri hari ba'anna, tidak ada masalah. Nasaba magai, pura memenni naleng ujian ko lino. Narekko lulusuki ujian di dalam dunia ini, maka insya Allah nanti ketemu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada masalah. De'na gaga masalah. De'na naparessa. Tidak ada hisab. Tidak ada azab. Magai? Karena ko lino napasiruntuni Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah bapak-bapak dan sekalian, orang yang kena tipe kedua seperti ini, kebetulan mengalami seperti ini, maka di Puang Allah Ta'ala banyaklah bersabar. Bersabarlah kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab sabar merupakan ma'allah, sibannai Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin, sitongeng-tongenna tau sabbarae sibawai Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, nasib manusia yang hidup di dunia ini. Engka tau maksiat. De' napaja bermaksiat, tapi ero dalle'na de' nakurang. Makin diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki, makin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' napaja diberikan ketenangan, kesenangan. Ini namanya istidraj. Di dalam Al-Quran makkeda Puang, "Walladzina kafaru wa kadzabu, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Iye. La walengngi je naseng, walengngi, walengngi, nanjongngi Puang Allah Ta'ala, engka tuna mammerra tauwe riolo. Iye. Layang-layang. De' napaja diulur. Akhirnya menre iro. Aga ero? Merrae. Menre iro layang-layang, nasaba de' napaja. Layu. Magai, di sinilah kebencian Allah. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kelebihan. Kelebihan harta, tapi justru dia malah tambah jauh dari Allah Subhanahu. Ada tipe manusia seperti ini. Siapa mereka? Diwakili oleh Fir'aun dan Namrud. Saudara-saudara sekalian, narekko melo rita kekuasaanna Fir'aun, luar biasa kekuasaannya, kerajaannya. Tapi di mana dia meninggal? Di dasar laut. Narekko melo rita Namrud, ero Namrud nonre eppa sulapa. Iye. Sulapa pertama iyaro Namrud ganteng, magerta. Yang kedua malolo. Yang ketiga, aga nangero sogi. Yang keempat, kuasa. Nonroi eppa silapa. Iye. Iyetu idi, mappe siddi silapa yonroi, tittini langi yola. Ite gare tau pennoi dompe'na dui, lettu jokkana sibawa tau kadina. Iya. Namrud. Eppa silapa nakatenni, iya ganteng, iya malolo, iya penguasa, iya kaya. Nakke di mana dia meninggalnya? Detto namu mi pamatai, namu, maka je biccu'na namui. Itimpuna Puang Allah Ta'ala nutus lo malaika'e makkeda, "He, malaika, loko pasadari Namrud. Nasaba dia, wih, ele ni." Deh, ha, de topa. De ibu-ibu ita mattirung lo saliweng. Iya kasi usalai beneku he. Demi ibu-ibu, demi bapak-bapak nih. Coba. De'to kita lo saliweng, tapi ele mittoni ha. Iyaro Namrud, iye, berdialog siba Nabi Ibrahim alaihi, kalah dia. Kalah dari Ibrahim. Akhirnya malaikat diturunkan oleh Allah, sadarkan dia. Aga pi nappangewang? Iye, kalani ko Nabi Ibrahim. Pole malaikae makkeda, "Eh, Namrud, sadar-sadar je. Berimanlah kepada Allah." Makkeda Namrud, "Engka ga pale puang saliwekku?" Makkeda malaikae, "Engka." Wi, sombona Namrud, naseko makkitu pale, engka puang saliwekku, taroni pale to mammusu. Inajai Puang Allah Ta'ala mammusu. Passadia tantarana puammu. Upassadia te tantaraku. Mallaporo malaikae ko mesero missengi Puang. Bukannya dia sadar, tapi justru sombong. Najaki berperang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ajana na malaikae suro lo mancaji tentara. Namu ini suro lo." Namu nutusu Puang Allah Ta'ala. Setiap menggigit jero namu e, begitu menggigit, nagigit tentarana Namrud, membeku darana. Mate. Siddi bawang tuo Namrud, banna patuo Puang Allah Ta'ala. Sining tentarana digigit oleh nyamuk, mate maneng. Tapi batena Puang Allah Ta'ala sissai Namrud. Napatamai namu e siddi ku inganna. Inaro namu ero de napaja luttu-luttu ke laleng inganna Namrud, akhirnya tiro mata. Na iya siro masalah tiro matanna, de nulle matinro Namrud. Makkumolo lona wettue. Owe, madoko, madoko narang mate. Nah, inilah. Detto nawedding makkeda kekuasaan, kekayaan, tidak. Inilah tipe manusia yang seperti ini. Ada seperti itu. Diberikan kesenangan oleh Allah, justru menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nggak seperti itu kita di sini? Insya Allah nggak ada. Yang keempat atau yang terakhir, engka tau de naga pada cilakana. De gaga dalle'na ko lino naiyakia dia hidup miskin, tapi dia banyak maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak maksiat, de'na melo mite masigie. Iganna tau mappakko kedudukan sana ye. Hidupnya sengsara naiyakia de nengka nasadar. Makkeda iyaro mabberewe dalle adalah Puang Allah Ta'ala. Itu yang memberikan kesenangan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dia tidak sadar-sadar. Penghasilannya paling 30 ribu dalam sehari. Tapi kenapa dia tidak sadar? Iya. Nah, inilah mudah-mudahan kita, insya Allah, kita termasuk orang yang pertama tadi, yang kelompok pertama, dan yang kedua. Manakala kita ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa sebagai orang yang taat dan kaya, maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala kita ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang sederhana, tapi tetaplah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu semuanya adalah ada hikmahnya. Saya kira demikian pertemuan kita subuh ini. Mudah-mudahan insya Allah malolongengngi barakka ri Puang Allah Ta'ala, sehingga engkaki hidup insya Allah. Walaupun, ya, walaupun hidup kita insya Allah sederhana, tapi kita selalu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.